Januar 2010. Sve što nije zapisano, kao da se nije ni desilo, kaže stara narodna poslovica. Ovi stihovi posvećeni su hrabrom doktoru Irhadu Ćatiću, koji je žrtvujući i ono najdragocjenije vlastiti život branio kućni prag od vodene stihije. Poplava. Na TV-u slike strašne, kiša pada diljem svijeta, sa radija spiker grmi, poplavljena sva planeta. Tipnem neki drugi kanal, kontam lažu ti Balkanci, kad u Češkoj stvar još gora plove Česi i Poljaci. Listam dalje, slike tužne, plove stabla, gajbe kuće, prebacim se na afričke, kad je tamo kišno vruće. Kiša pada, lije, nabojale sve su rijeke, na Jadranu stvar ozbiljna, nigdje te oseke. Uzmem hendi da provjerim gdje su moji, familija, da ih nije, ne daj Bože, odnijela ta stihija. Ćao stari, čujem Adu, u zbjegu smo znojna lica, sa mnom tu su Džana Isak, Tarik, Hana i Šefica. Gdje je Irhad, grmim vićem, jel na suhom stara kuka? Ne talasaj, kaže Ado, doktor osto, vodu pumpa. Što su hinje, kažem sebi, pobjegulje moja bruka, dok mahniti vrba sprijeti, samo Irhad vodu pumpa. Halo prika, stari druže, da li vrbas ruši plavi, da li se štiteć pobjegulje i ti valjaš u poplavi? Znaš šta stari, opasno je, oko mene sve su vrulje, vodu pumpam sa 6 pumpi čekajući pobjegulje. Samo naprijed tješim hrabrim bugojanskog dental barda, dok je takvih kraj vrbasa može spavat mlada garda.